Дзӕуджыхъӕуы ӕфсӕддонты хсӕн райдыдта чемпионат уӕзӕгтӕ исынӕй. Саразынц ӕй ӕрвылаз дӕр. Йӕ архайджытӕ вӕййынц нӕ бӕстӕйы Хуссар зылды ӕфсады службӕгӕнджытӕ. Спартакиадӕйы сӕ тыхтӕ ӕвзарынц 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй. Ерысы фӕлгӕты ис дыууӕ фӕлтӕрӕны. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ равзардзысты хуыздӕрты. Уымӕй уӕлдай уӕзӕгтӕ исынӕй сӕхи фӕлварынц, контрактон бындурыл цы сылгоймӕгтӕ службӕ кӕнынц, уыдон дӕр. Фыццаг ӕртӕ бынаты алы уӕзтӕ чи бацахса, уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты ӕппӕтуӕрӕсеон финалмӕ. Кӕронбӕттӕн ерыстӕ ацӕудзысты февралы мӕй Мӕскуыйы. Дзӕуджыхъӕуккаг къӕпхӕны фӕстӕ спортсменты уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ кубоктӕй. Хуыздӕртӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты спортивон арӕхстдзинады къӕпхӕнтӕ. Абон Цӕгат Иристоны зӕхмӕ ӕрӕмбырд сты Хуссар зылды ӕфсӕддонтӕ иууылдӕр уӕззӕуттӕ исыны ерыстӕм. Ис дзы тынг зындгонд спортсментӕ дӕр. Уыдоны хсӕн куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр ис. Абон хуыздӕр йӕхи чи бавдиса нӕ зындгонд спортсментӕй, уыдон бацӕудзысты ӕнӕхъӕн Хуссар зылды командӕмӕ ӕмӕ уыдон февралы мӕйы уже ацӕудзысты Мӕскуымӕ.